Yan, marami po. Unang kuha. Okay. Sali mo na lahat, marami na yun. Ano magagawa yan? Oh. Ayan po, pangalawang kuha natin. Marami pa rin po. Yan, sige. Ano? Yung dito dumi, ano? Kalawang. Kalawang. Makulay, eh. Ayun o. Yan, pangatlong kuha. Pang-apat na kuha. Grabe. Pangalimang kuha. Pangalimang kuha na po natin yan. Ayun o. Yan, pang-anim. Ito, pang-pitong kuha. Ayan o, grabe o. Pang-siyam.